Daisy TV Obwansu Bwomogusi. Bienvenido sana mwanchomo ligereria ni gobono tuanyarire kuba tugosangamo no mugeni wito omunarebo someshimiwa Geoffrey Musirio yole omo chief officer ime county ya Nairobi atenete ensemble environment osevinto biria bito etanaine etana kuba tugokwana amonere nigo ale omo bisa kurwa sorongo rwa gusi kurendekare asobokorera garisco nigo agokorera bokorera bwaye ime county ya Nairobi. Mheshimiwa Geoffrey Musiria, karibu sana onye kongiwete ntegete onyara kuba ukwani mwancho murigeria nene kurwa sorongo rwa gusi. Kwanza tuyankwa ni abantu baminto bali gusi ase yabeta na ane tokwirana ni Nyasaye mbyemono okoba atobekire obo moyo kuri mwaka oyo ansete bakastwekire bono iga nande as a nation abana bali basambegete nanje nko tumarambirambya nasa abana bali anto sabire family cyabo nanto babeka samasabo kyaga. It was a very painful experience asogo siri abana bake mono sana. Asamarieta na whatever ku studio ngo ku Geoffrey Musiria ndo mu chief officer wa environment Nairobi County. Bona gane wiki ane ya gatatu inarenga se secretary ya health dogo chenu abwase na akora egas for 2 years and to atemarende wo transform chinyekita chetu cha Nairobi make sure nchibwate the ICUs ekitarenga waronja bwata ICU nto abeta ICU Mama Lucy Mbagadi nto abeta CT scan machines kabeka Mbagadi Mama Lucy to make sure 124 facilities here counting here wata Mariogo tukaleta a lot of transformation to make sure muroyeta yorasi asenye gitari yaito tororo mna bakoreri be serikali kyagera responsibility y'abananchi batwete wetera somo gavana ito Sakaja Ada Johnson no wakisha mna abananchi at any given time okwa nenye gitari onyoro munye gitari akurwali oende pharmacy onyora Mariogo otumwe labo endo rusi wa manyinga pimu oru oroge ne nyomba kogogete kenen to akora transformation yeyu the governor in his own wisdom at abono Nairobi environment is a big department and it needs someone more active and available at any given time and transfer to sector environment. One gan wanda se amangana yoko sivi Nairobi origereri nga kitoko sivi Nairobi ebe touristo the green city under the sun. All right. For the last 3 weeks I've been just walking around talking to the residents of Nairobi. Ngoba tena Nairobi yeiga ne yeto twensi.
both the people who are serving in government and the residents of Nairobi. Ne serikali n'abantu bagofomwa serikali n'abantu. Ntu we are custodians. Abutogo sabu katesi y'abananchi ba Nairobi. Umuntu ndi bwensi okurubusi ata etache Nairobi anyora difference. Ekiro cha Nairobi yota itoche a city of order, a city of dignity, hope and opportunities for all. Yani asogocha believe it ekiro you have to get an opportunity or on your new experience. Yani a difference ya usieto ya mwana usi kwa usi osongo. Ekiro Nairobi etayeto wikagari okonyora new ambience environment yene safi. And to achieve that we got to change the culture. Abantu baitu they have that culture where I don't care. Omuntu nabakubwata oni chindagira chia onye ne matoka kuoni ama sabali abantu bali batugutabu. Chiwota melon yakoni town yana chanente abantu bali aru barutabu. MSC once abagusi baitu bakoni MSC abange sana Nairobi. We appreciate the work they are doing. Lakini bono amasaba alekera bachikire benda batugutapale ensemu ono chipale chichira masabo yemesi gweta nabarabuna baumeranga batebya bagusia abaminto ninchi ngali monza liye gasi wika monsire obonsire linde gasi emonyerende ne obisi emonyerende obo chabo buyekera mwambonyorire wabiro bonge mwabeke gunime mwana mwatugutali ase holding point to provided in all the 17 sub counties elinde tusibi Nairobi. Mheshimiwa labda otaragendera tu ensemo entangani gakwaranga gwateba nobo kareri be wiki ya gatatu bono ase wiki entangani nigo abange bakorochi nabo gokwarrokana nganigo ogweta na gusanga nabantu abakero kenda bagwata mamocho yogo tamanye kibagwene tako bakora no kabakwanera chinchira wiki ya kabere boigo part of it okaira lakini bona ase wiki na kogendera turochenga ebitambo kero bieri chiko byegera ko babiko iruoro tore abange banyare ko bakubwato nabo igo ko irwa kero kende ase bisibo na goso asobo koreri abo kweneke banyare ko bagochena Nairobi. Do you think you are heading in the right direction ko batakana no ebitambo kero byogenda toka bokoira ntege tangani ngote bya bantu iga ega sia serikali tari ko bagwata. When you put the government in offices to serve you, and to serve you is to ensure that you get services. Onye ko kore biashara like what I said. Nange go train ya bantu ko ba create awareness. Ngogenda kira ase umona biashara nanyora ingore to bichawo kira ase ne bijana bire biyenga ochichamana nasiari. Ituko tetam ama saba ichile mbake para sabantu bagweta. Abantu bawusinyigweta sayo abo tioka. Ngo ikali ngo babori bono inu ne bijana anjine kijana ande tingu gani basari biashara byino obo chapo boiga karasi ke biashara bobuche bwenspi mubire holding point etere gari wakulima market etukori tangani tokakwana ngavuga mbanyigwa eri akabere ngairana anyona ande banyayimore tense nane ngabakwanera kerman raba kabuja eri agatatu kenagenda ngarama ntambari serious ngabatena nabere bone warning yo mweryo bochabo boiga bweno mu buche bya eri akane ngaki goko genda you again igona ndo kwando bakwane nando baebereri you take action tukabwata ebijana bitatu ababandi bakama kubwati lichiko bakanyoroka mono gali utaro arabetese yasani ngande hoteli yasikindagera nganyorobo chabo otinene chiguni within the CBD ngubori ngayo chabo bokoro yes ando mbande beti ngakwata tukanyoro monto amoka imugi cyo chabo aho tuguta street family tukamubwata agatuina baka se hoteli yeyu yatwaso hoteli yebiye korosi chi kebabs korosi samosa yes tukanyora asagundo no chimbe bakire kinsogo no chikire nere no aho karangera gabwa chi kebabs kisamosa naho chikarangera bapaki asitroli arafa mabuta alpa gutumia amabuta amagunda ko bari cycle ekiri kinsogo noime arafu origereri no ene romo nyene uyo korosi tabwati medical certificate yo kwa ya food and nato kumobori no ene reta ko linda greyu egata bono ngaiga we have to take action tukamoteina yes sieka saya iga of fix your repair o akerangi bia oro sie flow yuye
obuchabu obwensi bole maiga bororo rusi alafu okoreki toro zile bantenda agera kiara bona ina mazingira tukurigeria sawa korere gasi. And also tuachie toro na public health officer ojo CBD wakora the following day tukairana tukanyoro muntu yo endeleta akaraba igamba riba kawaida kama kwana nando kama tevi we have given you the last warning. Eri agata bono ketwanyora na bali go tugasieka sayo within 3 days yaga fix the place akawajibika. Yes. Bono abantu baminto abantu ebatetu kokwaneru tuanse kuba kwata kumubwata ote amambingo sokade. Another one tukagenda Dagoretti chi landlord chiri chito gakiri Nairobi. People who own houses lero mwana we jirani yago oyore tenant yago ikakogenda nyagitari abwate kipindupindu ngaye yarusi landlord yali asamenyete igayigorerete rosiwa. Yes. Yani esiwe jeri kube nyumba ya eri bagakonya connect kuchase drainage system gosagore areme septic tank ya sewaswa anyi gorerete goswa uchase storm water drainage yama yango flow oikaboika bana bachi aso mupira so amari omwana ndonyo rusiororo obwate echabwe elionse kororo mwana uyo omaita bana bakede ari innocent umusani oyo munyoka kurunyomba mwababwate lindasi ochomo akaraki omoa toko boko koliyo kugundo oli bwata oli bambyo mwana awate kipindupindu olinya gitari oikali abande basira abantu batigara bawuchanga amatanga bono gweboliga a landlord why all this charge go ita abantu bali bagereta omenyete bia nani landlord itemeti go se kibera ozeka wangwara go se umoja ali asigorete siwa iga kamete ujikare ni uchirunda erene renti yago chosaba nandi kwanyora osiri tukeri mu bwata matanga nandi nali abasikere to morango nando mwana uyu osire to so muntu uyu osirete obuchabu obubo bomoitete nenyomba ya evoluete. Bono we are trying to talk to our people talk about them na you have to be responsible the only way. Yes. Tora konye go prevent nechinya gitari to reduce the cost they spend on preventive yani treatment is by investing in preventive. Bono yana kitoko nya okora na tubwaterane na and it is a collective responsibility ntumne serikali ntoko nya oiga tubwaterane na bananchi tochamo torigerina na ki ngakitora soti environment ya Nairobi kiara ntake tekro monta akoru gusi oika Nairobi etaoni onyora mnare London ya Kenya kiara bantu bawadima ya London bawadima New York US Philadelphia bono ebe Nairobi the best city na into tojivunie city yeto ekro kwenda wangware kwanyoro kwenda sara buse dali asoko ikaiga watana no ebusi na afadhali siwe jiteje gwele ujipara biura sara mheshimiwa tutekete tora ligirali nalege kwa doli nikemzo mwenga listening live kuruchise mochi yake Birigo wote banampongeza sana mheshimiwa kwa kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba usafi imeweza kuenezwa aswa upande wa Nairobi. Jeria Kerubo kuruchise mocha manama Berin Kingdom agotebanga we thank God for this young leader representing Abagusi to the world. Asante sana nalige nere okurukwa John Kibati otanga I support mheshimiwa Geoffrey Mosiria for what he's doing in Nairobi County. I support young people getting into leadership and bringing in the change that the world needs. Asante sana ngati ya bali bagento kuba bagusanga amona into mheshimiwa kero kende nenaro utokonyoroka nenaro erororo yani montako uratwege tamtamuga orusia erabelia otuguta monto oria omosi otakuna lisiaga orutaga kogenda litoke na bintu binde. Have you faced some resistance because andonsi nabo monto twanaleteiko gekora nimbo yaberero kurwa maiga si serikali cyanya ko bachigweta asi county ya Nairobi? Are you facing resistance na kero kende ncheraki ugotumeka kuhakikisha nga abantu abanyale koba bagwa adapt ne new change? Ege tunateba nekeiga ntumne serikali gasi tutari kubwata abantu twanya romonda kogora omosi obwato ori amasabali otugutapara ka gutara nanda on town center asago tuguta edaspinere ensemu kwanya romonto akubwato igore biasara baiga bachuzi yababake obwato nyene
ne kwerende bigoko gose minji osenjaye obwata ko akonya bisabura chinchi ngwe chiga chiri chigo cyana maganda osabura batugutansaba bone gentongo korane keiga ngo muumera na motebi what you do onye no muteja gwamwelekeza se dustbin toko nyoro cha boli bwa bwensi pia cho boli atugutone no musi etoko mo cho bwensi pikiara to como bwata ntura mu provide solution etoko mo te igosa ria gondireri yes omonto te na gakiri gosa ria ne omusio garane nari ngo tugutansari amote bono wikobe funza sabandi tomotebi tokumuboli choose ya saving tebi gabibere tokobwate tokoireme okoba kwa kabune richiko oso correct mistake yago. And how do you correct your mistake? On the inner, let me go for the option of correct mistake yani orogota obucha buri bwa evidence byo koraki obeka said that mnieto kuroro and what we do is this ndori kwa rasmonto eto okora in camera. Do you know why we are using camera? Yes. Eri inde mondo tate bamna abeta rastiko ochoro bochabo again tutete korki abantu baito such people to ko expose eri inde yani toroki abantu the kind of culture abantu ba family morals chitayo chemwanya abantu ba family culture itari ya mwanya abantu eri ando charity omuntu buna no bwato tugute no ene sumu gabo ekigo ito mwarwe ejirando charity osengo chere ko moito ona abantu baito ba family culture eri I don't care culture yani omuntu to charity about your neighbor, you don't care about your brother or your brother in the next door. Nande kigana kikiragere bona nakitoa tena etoko train abantu baito to yani tunawaelekeza tunawaelimisha enitokore kitu to change culture. Kile culture yako change is a collective responsibility. All right. And we involve every person. Okay, mbia mno sana. Including the mbia mno sana. Ntegete ngobolinga kirokende eyo ne city ya Nairobi. Hasorongo rwa gusibo igontoro cyo ise kwenda somo cyo bosongo kero kari mechende nyamiragaria obuchabo bombororo kero kendo montago tabanga county government kero kende nebwate budget yo kweneke buno bocheru bwanyare kwa bogokoro tonyoranga abantu mbaro bali kiro robo gokora emerebelio ya botambe yo gokora obochenu. How do you just na kyura ile nilio muntu buno yakara ndo kirara gotanga inkirende meremoki y'abantu baria barororo bokweneke nga obochenu bwanyare kwa bogotingiwa ase emeta au ime yechi county abakora emirimo bali be serikali bali kebe sekave environment egasi yabo nokwabusa main streets but asebi asara byaga okora legacy ine obisi yago ichikiri goteba 10 meters radius ne responsibility yago wabuse alafu bochao boli bokorwa se ebyasara byago ne responsibility yago o make sure either kwa boira se dumping site yetu bona mna Nairobi Dandora ose kwa boira se holding point yetu ya county within the sub county astoko boimokeri kwa kororo oyo teba mna abafanyikazi mbalikire ko imokyo cyabwe yes yembaroro ane balikire asokwa abusa batigana nje nakobori my brother yes omuntu tegorete sewage rero era so motaro ime alafu obo cyabo bokora mwaye nyomba no hatugutete alafu expected omukori emere moyore omoyibori bw'omuntu oro mwana bw'omuntu aende abwate obo cyabo bori obonyira buri bokorwa enyomba ya ime buruka ntobo cyabo amoyimokeri. Is that fair? Nakitote yana yes, as a government will play our part, lakini abantu nabaromba bwenete abakaji ba play a responsibility yabo yokoraki yo keep the city clean. And how do we achieve this? Kwanyora chipara abantu bakwena obo cyabo boli bokora kinyomba cyaba rentals, private house ni chi residential cyabo instead yo kwa a registered company eliere registered ne county go se CBO eboire to our holding point ende to wimokere ko roro babwata bari yak ebi murebiga bya mukokoteni go se street families baboira babo tugutarari babo tugutapara ekema tugutire para. What follows? Tuacha oramne county kirali tuko twanya gochora. Is this fair? Ngaki yale ngebu ya tromonta wajibike takalako liwe jukumu lako yani
obo chao boli bokurwa se biashara byabo boli obo generate obe responsibility yago gwakikisha kwa boirire mbaka se a holding point. All right. Edit provide it. To okora igo, it will make our work easier. Lakini kiro monda so to chabo abandi bameta groba igo bako to chabo kuruguru bwagunse bauta chipampa chiriba swira abana chibwate obonyira bwagunse abandi bali batugutama amagoko y'ekisuguri ali barusiri basibiye suguri banyasiara kurwa inyomba igoroba igoro abunse. Is that the city tota ete Nairobi ye noyangu si yaito ngora kobori my brother mbora se nori sabwe cho nero erate bamuna moigorre ebisedi yokole mecho mobeke twaga temporary toilet arafu mokone tie pipe go chipara ugusine menyeke tako menyeka bono nere ine Nairobi abantu chilandro chiamwire na tata etia provide a septic tank o tata etia wakanera esiwa line area Nairobi water ye county government ina connect uchioro. Yes. Babu atabate anna bone option yetigari no koraki no konyi igorerege enda se storm water drainage ba make our work easier yani hard ega si to bonye banye make it difficult ento wante cash goes by Green Army in the 17 sub counties. Lakini the rate at which abantu bago tugutobo chafu igiye komeke gasi abebe difficult. Lakini baise kobo chafu ubukira umuntu abe responsible babo ira say holding point. It will make our work easier. It will reduce the time we spend na manpower. Even it will save the county government. Iba gabo tokori kabantu abange chibese chine na muchigo tumeka chienda sa chinyagitari abantu banyora mariyogo na chigo tumeka chiro chipara. But I decided na ya tutu uteri ne serikali yenyore gasi yakora. All right. Be bamne serikali abo mwete serikali nabantu no bago fomu serikali. Alright, tumeshimwa ntekete to skaucha sense moya kabendo chinga chitongonya go skachire mini wa ina rega korunga Vincent ndiye kia otabanga the youngest chief officer in Kenya is really doing his work to ensure ngachi environment chonsi cha Nairobi cha very green and clean na rega korunga Lee Grand Robin wa otabawene Simba ya Nairobi transforming Nairobi City County. Mheshimiwa asinga chinga kinebiro tutake tora kuonera leadership especially yerengete abantu barabake. Kirokende nigo oboterani bwa serikali ya Nairobi se mugabana Sakaja Johnson yanyalita ko bage koranga tige ko eribaga buna omwana youth omokonyara ko ba goko orokia naye obumanyi bwago. Do you think nga kirokende chi serikali nchiroro especially kurwa sorongo rwa gusie chitaranyara ko bachi ko impress abasae nabarabo banyara ko ba korokia ngamba bwate ebiegwe ne chinguru chokora emiremo. Again, tonight, for the time I've served in the government as a young leader, abagambi balitubuate, especially usiyaito, before the young generation came into office. Eba believe it na, every rogomne vigato kein karansiritine kia bagaraka. When tori moga kole 45 years and above, tokonyora kirogomne keiga. Bakeba the only way tora siri obonyomba gusi obokabira gusi no ko embrace young people ntu young people ndo bwati bonyomba temna ande irato ocho bisiano boring aise ino ngote ingusi yetini ngote na osenya mirango rosenkisi county jenomo gusi gongo gusi ege ndo kirato konye kwanza tutigo bonyomba ande abantu baito batige enyanda mwamu ekeroro cyo muntu minago kina gukigoro mogokere na ena linya sara kuigorere njera utire. Young people mbo wate potential yoko lead. Young people have new ideas. Young people no bara change generation yaito. Lakini kwanyora abasae bago tachua ne byongozi biribire osobo gambi bate batiga tuwo mogako yoiga na nero rakoreki nero omaete gasi. Bebo mogako yugo mo kwegasi ore 45 years retire aligereti igatigereti myaka 15 and retire na ndibone kero kumwe position mune igamete contract ni myaka 5 iba ngago korra bante gasi o ndo so koranga kya kore biasara yagache ngaki within the 5 years nako make sure agache chigoroba no eni sano igaisa chi sano abana bae bari abwate kyaro mundo muno yiga bwata abana banene ngakya kora bagachere weva utenda kazi
baenda bana ki ngakito empower the community. Kaya kwa position is not for you and your family. Kwa a government position, you are given that position to serve the community. For the time now very in this position, I've managed to empower abantu baitu within Nairobi na bali bagusi bawika within bacha Nairobi bacha okora bacha kuligiwa bakonyi. Bone yeka na ringe health, ekrama baga ringe gotokea. Short term contracts. Na yeko monyera abantu baitu na batenda ga kibekera masakara gaiga. Chiga sinchirega namyo keria abantu baitu batangana kubeka masakara baswo. Ngoro boli kibwa banyagitari mbali ku chinases na all the healthcare workers. Eda kiketa sega bananga mote yaba gusimbara. Na intu abagusi twakiramo. Na ndimna banje wale tomonogerwa mu gusi Nairobi. I'm the Gusi spokesperson in Nairobi and diaspora. Ngateba interest yane ntangani no mu gusi ekronda service yega. Nebango konya tra abantu bonse speaker I'm serving the public. Lakini mu gusi mbabu ati obisi enere obisi ra koreki. Era konyo mu gusi. Yes. Ngana kaiberedia governor ina pano abantu bali ke qualified nano ite tam interview mbabe ti compromise bakanyora chigas to what so many nurses to what doctors and other healthcare workers abutu arwaneto ekerenda mabaga bakanyore gasi okolamba ite nane basomete I have to rigereri chigasi chinge chioko sibichinya gitari na chile chitu nkarwanira abantu baito wono wende chinya gitari chitu cha Nairobi ekia serikali oikonyo raba gusi wetani batano onye kwa na that specific day ya tani bonse bara otokegas eyo erege ntekia kere kero ko igorra abantu bino di abantu bawo jabanya gonsa na nje ko ngote bya abantu once we meet once abe handout I will see you as an handout tingo okonya and I'll tell you the truth gendo identify opportunity kere chiga sia serikali ngobe kuchire mabango tangaswale mbono ya kazi mtaani ya serikali neche tangaza gendo identify opportunity weke rama sakara ndigi nchepuna mosirio mbona ki chief mosiria akiyogo nkonya ongobo ngai ni nyore gasie lakini yarongi chere onte ina ncharanda ire ngeribu mambioche onte bingwe school fees. I'm not helping you. The only way to help you no ko guide okoreki wandori ni baga soro chelile ochondigi na anche ni bwata basani nkwana barabu ali matena kinga tokonyo yoiga akonyeke mbia mono sana nariga okoboro kwa Stanley akobolenga mbolire omweshimiwa kero kende ase obogima bwae gose na bwate any political ambition era chikoba gago soana kwebwatania amonero kero kende asobo choli bole moto njitimba political ambition as at now. Yes. Ege ndokere ime yanenge na ki akikole to mogusiamo Nairobi. Kia Nairobi is the capital city. Akitokole tabantu baitamo bebange kerego cyo ikobo chori. At least abantu baito bachorane monyore kera after 5 years the contract yane kwerere. Ngosoka ku city hall mbando kitogoti go. Tonyo nantu bali KMC yange 20. KMC chichi kolobi banyore chichi bo bisano ni sana. Koruoro nto bali KMP yange sana out of 17. Obaraba gusigaru ya the majority. Elinde bashoko konyomo gusi. What I've been doing ku embrace abantu baito ko baretamo, tato ko baro kyo buya bobogam. Lakini ate ne kero yo minaro moga obogambi, ekara se te kero mo sire mo gitere. Na bara beta okonya lakini abantu bara okonya. I remember there's a lady already to obisiane. Umusubati yo iga ale nas. Yani clinic officer. Ekara ninge ko nganya kurwa sinyomba amenyete, akanyoro mo gusire nde bali bakora transport chi truck yo kwimo kiemesigo. Akamo teina gaki nebire gento nyumba ayimno mo gusika yakwenda gukiare alias nabanyora yamyo kene pigipigi ngoye gendo natika alias ne kwanya menyete. Aba ontorio mo gusio nabantu bali bataba nebintu bya avions including certificates. This lady egenda atika tekiyo kane chianga chiamo bernesi. Agachanga river road ya ruduri akarigiase akarara litukuri tanga ntinyombe chiga cyo kombole chiga erum eli akabera akarara chibesa sikamwerera nanta akoira na gusi okoba igabwato omwana chiza single mother akabwata aganyoro muntu liye kiataka kamote bono yote na akwarara
emambi kwaboka kwarusi ebintu biri kwansi beri bona ekyateke kamulika bona kabamne deputy ekyateka enyomba eri atumikire botuka abantu bakora obosari oma ne araringe kwegorara alafu secretariya ekyombe ngirogiyo bomu gusi Nairobi ekitobwatege kuongozwa na omo chairman Kenguru omo secretariya yoko Robin akamonyora akamuleta ofisi yane. What I did musi wati one clinic officer lakini amasakara ya ibire tabwati none kebande ngabwata ngamuligeri kwanza akaenda kariniwe kebande alafu ngabwata ngamutuma enyagitari yetu yapumwani mbata yeto montorio gukora go civil instruments iki akorero operation akaenda kali kumne kasho akaenda certificate ya photocopy ki arenga se email akayune kasho wono iga umusibati ngo konye kale. Yes. So where I am nkontegete abantu to embrace abantu baito onye koro mweshimiwa igoro obisi yage merangu abantu bache obakonye abarwere bali bangi otoka kinye gitari bakwameta abagusiba ito na bakonya bonzi bi onteyo akanebesa onye umuntu gakwamete gaki ono gotiga abantu bamino bachandike onye oro abantu gosiba basirete omontanyo wa accident yagakwa akairusi timocha no amete gosino metinyange 5 abai asako rusobo mbenya areti. At the end of the day bangi kwenda at my office nanja as a leader nalige ringa kinto bwate waiver system na ba advice buya bakonyeka. All right, mheshimiwa ndoche chinga kichaito mheshimiwa ndoche chinga kichito kunyago suka chire kirokende asobwenge kegima abantu nabange bakoligiretia nene kula sorongo ruagusi na ense enkima mabule chicomment ne chingima gaiga chinga igo chiko nyara ko bachi gwakaranga mbia muna semerobelio emiyogende tokobo kwenekia ase county ya Nairobi ngonyara ko kubwatania omugusi onde onsi asanyara ko baga ko nekia nero nyare ko baga kwirigeria asorongo gurwa Nairobi engana yago yo mwelio kegima mheshimiwa singicho yechinga kinebiro nimaitenga kantoli gichinga kichingi ya kegima nyara ko batogo kwana mange kurende ase bonse abakoligiretia mara ko byabone engana yago nyara ko bakubateri ngana ne omweli ne ngotena abantu baito abagusi baito igatwanchane tochamo yatwachiramo torenga kitokwagachana onye ko bwati opportunity konyo yomino na bali bakoli gichigasi bagambi mbaka ko maiti ko sonotagetega asi aje ko koligi ko nyomba mwago okwanda oryo omugambi omotei kwaro regasi nera asigeta okonye kyara chigasi chikutangaza ne Public Service Board ya serikali ende yonsi bekerera masakara ekero kwanda ko romugambi igobegeta masakara ime kyara endo echanda abantu baitu namangana echigasi ega tokene ngotebya abagambi baitu bagusi kyara bono che Nairobi ndu twachiramo abantu baito bakiramo nande bakitari twatwarire chi function isato KICC asena bete endorsed as the Gusi spokesperson umonogeri bomo usio Nairobi na Council of Elders banyi kuongozwa nomo chairman o Council of Elders mbachite bakambekere gutwa bate abono tigatokore oro keria bagusi baito ba Nairobi kyaro mheshimiwa Simbarati the current governor of Kisii County muna achiete gatigete vacuum Ibono na afili as the Gusi spokesperson in Nairobi. Again, to kene ngotebi abagambi bagusi anchana bato supremacy yoko pimana chinguru tengo tokonya muno mugusi bantu baito mbata etikoma yamna ene ego kwaru anete segio kamnya kyoyo iga osayo bwate chiguni chinyinge chikamnya kyoyo osayo gwake ruchingo bimuya ekibantu baito mbamanyeti osene chigalire ngo bwate ne chibesere ngo bwate again abantu baito batagete namagendero n'ekigasi tigato cy'abagusi leaders baito bagusi abagabana baito mochamo CMP cyeto mochamo mutore mochore omonogeri omubo mugusi aba direction na abande mo follow that's the only way omugusi to reigwekane lakini to be divided ndokonyo opportunities ya serikali mora mne birogo biko bagu byobo CS igorari twanyoreke mo gyoka okoba tutaliamo. All right. Asega abantu baito. Nchuamo ade mwanchane. Totige ko ya nebe na in public. Onto gwate onyo monto inoka gwate shida ire na mega gari munguse mega ye carpet moteina gari mega ge kona iga mo migerere imo motei gari ngwa korobe. Lakini to ende in public to so goitana. All right. Obo mugumo businjira bonkorari whenever I get a platform. All right. Abantu baito tiga
twanchane na liturakonya abantu baito All right. onye nto kwanchana ndo uchiande mwaro cyo mugakanya cyane natemete kweka abantu baitamo muna asirete abantu baito eba kiromonta akwerwanira gukikando kando. But as a leader in Nairobi, I'm calling for Gusii unity. Obo mubomo Gusii. Abagambi baito muri gore chiro bisi. Nari mwimo kichisimi. Kira abantu bino bako bakera. Kali bensa bako basaba. Mbali batege guidance. Na abantu baito ekero mwakera abagambi chisimi. Moko basabira chianda utsimono. Musabegas. Biabara sana. Biabara sana mheshimiwa, we give you a very short notice kurende asinge nchurende kwa bero mubwekano omuyanga nabo okubwate simi naye kwanyara koba gogo tegerera okogania oko yaba due to public demand nyara koba gingo gote megai kamera nga niga banke anene baba sa barochenga nigo kwa bere kyoro kali kya kigima bata bire nyara koba tu kurutu taw nyara koba gokubarira manga yiko koba kwana amo na intu kwani baya OBC yago Vincent Ndikia mona babwate ni bande banyara koba kwanike banyara koba kubika omurobiri ya sencherebo ikira nyara koba to komerana omono mo chief officer Honorable Geoffrey Musiria kurase county ya Nairobi ngonyale ko bago ikirana asenchira yobo ikirana ntokori yetali rero lyokana go chimotu nyara ko bato gusanga amona asenchira yobo ikirana ko genda tamona bokari bwago igago na intubunegeta sendikendeze TV twakoganire obo koreri obu yasabalia banyara ko bago sanga mona intugetera sama boli abo nabo igo ebirengereri bya banyara ko bago sanga mona inte tobakere ngambia mona nabali bagenda ko bakorigereria egeta sendikendeze TV kurase chinsemo ensemo yakabere nyara ko bakonekia buna chibichamanelyogi Chabo chera senchira yobo ikiranu Sara Momanyi na boigo Victor Sultan chinga kibo iganyara ko bakwanekia buna emitambo amo na amaliyo yanyara ko bakorengani gwa senchira yobo ikiranu anyalire ko bagakobera asenchira area ebwenete oyo mintoge Saironero ndiye kimbi mono kigima kwanekia kwanyara ko bagogosira amaya yanyara ko bagokirana asenchira yobo ikiranu area nengoro kwa Josephat Amisi na kwanirie oboligereria obuya bwemero bali ko bwatendera ko batokomera mona chisesato hase yengencho yo korotera amaya togenda ko bato kwarigane kurasemesa jaito yamaya mbia sana mheshimiwa tokoganirie obokoreri obuya bwabotambe ime ye county ya Nairobi kwemukiria ebandera ya Gusii igoro kegima mbia sana. Asante sana.